Mungalere bwanji ana anu pambuyo posiyana ndi wachikondi wanu. Pakuyankhula kwina mupitiriza bwanji kulera ana amene munaberekerana ndi mwamuna kapena mkazi amene munasiyana naye ndipo iyeyo anapanga move on, mwina anakalowanso ku banja lina. Ndiye lero tifuna tigawane zinthu zokwanira 10. Video iyi tikuyipanga muka series ndithu. Video yapita tinakamba kuyipa kuyankhulana ndi ex. Ndiye lero tifuna tikambe kuti nangano ngati pali ana mungalere bwanji anawo. Mavideos awa tikuwapanga kwambiri chifukwa cha mikangano yambiri imene ikubuka m'mabanja ambiri. Taweruzapo milandu ife ma sessions ambirimbiri ankhani ngati izizi. Ndiye mungalere bwanji ana. Pali njira 10. Njira yoyambirira, respect your current spouse. Tisanafike ku ana mukuyenera mumulemekeze wachikondi wanu amene muli naye pakali pano. Banja lanu la nyuwaniri likupanga deserve kunena kwanu zoona, komanso ulemu wanu, mkazi wanuyo, mwamuna wanuyo akufunikira ulemu wanu, komanso pakhale malire ndithu amene ali so clear. So mukuyenera mukhale munthu opewa ma situations amene angapange create unnecessary jealousy kuti mkaziyo olo mwamuna ayambe kumupangira nsanja wina wake olo kusakukhulupirirani kapena kukhala emotional confusion. So chinthu chofunikira kwambiri ndi kulemekeza banja lanu lomwe muli nalo pakali pano. Chinthu cha number 2, set clear boundaries with your ex. Ndizofunikira ndithu kwambiri kukhazikitsa malire pakati pa inuyo ndi a ex anu. Kupanga co-parent kulerera ana limodzi ngakhale mwasiyana kumafunika communication, komanso communication iyo imafunikira kunena kuti ikhale yopanga focus pa anawo basi. Osati muzilumikizana pa zinthu zina zosagwirizana ndi ana. Lero pamene popo you are crossing your own boundaries. So musalole kulera ana co-parenting imeneyi kuti ikhale kupitirira kabanjanso kena kanyuwani olo kabanja kanu kakale kamene munali nako kuti fori mukulera limodzi ana ndi basi mukumazemberana zina zake zosakhala bwino. Sizimafunika kuti zikhale choncho. Chinthu cha number 3 sopano, love your children consistently. Ngakhale anthu inu mutakhala zoti munasiyana, mwakwatiwanso, kukwatiranso kusakupangiseni kunena kuti kuchepetse chikondi chimene iniyo muli nacho pa ana, komanso musachepetse attention, musachepetse chisamaliro chanu care, komanso musachepetse udindo umene iniyo mmapatsa ana anu. Apanganibe kuti ana anuwo azindikire kunena kuti iwowa akanalibe ndi makolo. Anawo azindikire kunena kuti they still have an important place in your life. Izizi ndithu ndizofunikira kwambiri chifukwa kusiyana kwa pakati kwa mwamuna ndi mkazi, it's none of the business ya anawo. Anawo sizikuakhuza. Ndipo musapange zonena kuti zakhuze zinthu zomwe sizikuyeneka kuti iwo zakhuze. Ana asakulepo kumasiye makolo awo ali nawo, makolo awo akanali ndi moyo akupumabe. So pitirizani kuwaonetsera chikondi anawo, zinazo zikhale za pauwiri wanu. Chinthu cha number 4 chimene mukuyenera muchichite kuti muwalera bwanji ana pambuyo pokuti munasiyana ndi abambo awo kapena amayi awo, never speak badly about your ex. Palito anthu ena ake amene banja lija likakhala kuti latha ndiye amayankhula zoyipa zambiri zokhuzana ndi ex wawoyo. So musapange ana kuti adane ndi kholo lawo limodzi, musapange ana kuti adane ndi mayi awo, musapange ana kuti adane ndi bambo awo. Tikubwerezanso kunena kuti zinthu zimene inuyo pauwiri wanu mwayambana, zinthu zimene sizikuakhuza ana. So tetezani ubale umene ulipo pakati pa ana anu ndi kholo lina lililonse pamene papa. Chinthu cha number 5 chimene mukuyenera muchichite pakuwalerabe anawo ngakhale mwasiyana ndi bambo awo kapena mayi awo, you have to give your children stability. Ana atu amafunikira ndithu kuti akhale stable muzochita zawo. Munaonapo ino ana akukhala affected chifukwa cha behavior imene makolo amapanga. Zimachitika atu aziphunzitsi m'masukulumu amaziona atu kuti koma mwana uyuyu amakukhala udandaula chifukwa chani. Kufufuza nkhani ndi makolo. So mukuyenera mupange maintain consistency. Mukhale anthu osasintha-sintha m'maphunziro anawo, mmene mayankhulira anawo, mmene masapotera pa nkhani ya chuma, komanso ma routines ena ndi ena, komanso kuwapatsa nthawi anawo. Ana azikhala ndi nthawi yokhala ndi mayi awo, komanso ndizofunikira kwambiri kuti ananso azikhala ndi nthawi yokhala ndi bambo awo. Ngakhale mutakhala zoti anthu inuyo munasiyana, osati kungopangira. Pali ena ake amene amangopangira basi simuzakuaonanso amene ajawo. Izizi sizofunikira ndithu. Ana ali ndi ufulu oti afile secure, azimva kuti ife ndife otetezeka ngakhale kuti ma circumstances ena ndi ena banjamo asintha.
Chinthu cha number 6, don't use children as messengers. Pala anthu ena ake amene amayuza ana aja ngati nthumwi. So tapewani zija zomanena kuti tauze amayi ako zakuti, kapena tauze abambo ako zakuti, tapemphe zakuti mwakuti nkumagwiritsa ntchito ana ngati nthumwi zoti for your own benefit. Izi sizimafunikira. So mukuyenera muzinena directly kwa parent inayo chinthu chimene chikupanga mata chokhuza anawo. Sipakufunikira mugwiritse ntchito anawo kapena mupereke uthenga umenewo indirectly. Chinthu cha number 7 chimene simukuyenera muchichite mu process yowalera ana pambuyo poti mwasiyana ndi bambo awo kapena mayi awo. Don't compare your children. Simukuyenera muzafananiza anawo. Kumafananiza anawo ndi spouse wanu amene wachikondi wanu amene mwampeza pakali pano, kaya ndi ana wapeza, kaya ndi ana ena ake. Zimenezi simukuyenera kupanga compare munthu wina aliyense ndi munthu wina. Ndi chinthu chimene chimampanga hate kwambiri munthu winayo. So mwana wina aliyense ndithu ali ndi ufulu oti afile valued, komanso mwana azizimva kuti yeyo amakondedwa, ali ndi ufulu umenewo. Komanso mwana wina aliyense ali ndi ufulu omva kuti ali accepted, ndovo amavomeredwa osati amakanidwa, sakufila rejected. Chifukwa nthawi ngati iyi ana ambiri amatayidwa, ana ambiri ma street kids m'misewumo akupanga chifukwa kuti makolo anayambana ali moyo ndithu. Ndiye musapange ana anu kuti afikane level imeneyo yomaziona ngati kuti mwina makolo awo anafa kwa makolo akanali ndi moyo. Chinthu cha number 8, listen to your children. Pa nthawi imene mukuwalera ana mu nthawi ngati zimenezi mukuyenera muzamvera anawo zosowa zawo zimene iwo akufuna. Chifukwa chonena kuti amatha kufira confused, kusokonekera m'maganizo. Nthawi zina ana amatha kuyamba kupanga nsanje, nthawi zina ana amatha kufira ku neglected, or mwina kukhala ndi mantha ameneyo kuti mwina titha kuwaluza makolo athuwa chifukwa chonena kuti akakwatira kwina. So amvereni ana anu komanso apaseni gawo pa moyo wanu. Apasani mpata onena kuti azitha kupanga express zokhumba zawo, ma feelings zawo, and ineyo muzitha kuwapanga reassure. Kuwapanga reassure anawo ndi chikondi chanu ngati khono. Chinthu cha number 9 chomwe chitiyofunikira kwambiri, keep your promises. Mu process yowalera ana pambuyo kuti mwasiyana ndi bambo awo kapena mayi awo, mukuyenera mukhale kholo limene lili losunga malonjezano. So musamango walonjeza ana zinthu zoti simukuzichita. Ndi zakuona ni weekend osabwera. Kuwalonjeza ana chikusowekera makope ndi kugulira tsiku lakuti osagula. Ndi kugulira mphaso osagula. Or tsiku lakuti tikumane tonse tikhale limodzi. So ngati mukuona zoti simukwanisa ndi zabwino kwambiri kusalonjeza ana anuwo, chifukwa consistency inuyo kusasintha zochita zanu zimapangitsa kuti zimange kukhulupirika kapena kuti kukhulupirirana, komanso zimadzetsa kuti pakhale emotional security mwanawo. So izizi ndizofunikira kwambiri ndithu kuti zikhalepo. Chinthu cha number 10 chomwe chili chomalizira kwambiri, involve your new spouse appropriately. Ndizofunikira ndithu kwambiri kuti wachikondi wanu amene mwakwatirana naye pakali pano payi azitha kumvesa kunena kuti chikondi chimene kholo limayeneka likhale nacho pa ana ake ndichofunikira kwambiri. Komanso akuyenera amvesese kunena kuti pa nthawi imene iniyo mukupanga zimenezozo zilibe kuthekera kopanga threaten banja lakeli. Zimenezo zimatengera inuyo kuti how are you conducting yourself mukachitidwe kanu. Zinthu ngati mukupanga mwamseri uyo akazindikira definitely aona ngati kuti pali china chake chimene mukubisa. So nthawi zambiri ndizabwino kwambiri kuzionetsera zimenezo, winayo azitha kudziwa kuti kodi chimene chikuchitika nchiyani. So at the same time mukuyeneranso mumpange mkazi wanuyo kaya mwamuna wanuyo wapanopayo kuti azifira respected, kuti amalemekezedwa, komanso azifira kuti amapangidwa value, komanso azifira kuti ali secured. Uthenga wathu womaliza pa nkhani imeneyi ndionena kuti remarriage kukwatiranso kumatha kusintha family structure inde kuti ino bambo mayi zasintha mmene zinalili kale. Komano sizikuyenera zisinthe udindo wanu, sizikuyenera zisinthe chikondi chanu, sizikuyenera zisinthe commitment yanu pa ana amenewo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.